Office gana wa. Panchayat gana. No. Nga ota ko kaki khai tongna bla. Bitala chidomo. Ulo dokan bala khedi do. Kayo, hamjaka, onek hamjaka. Ai khe nwng boron twi nahawi nwng ri rok ba twi nwng narok bojan naha ai khe. O, oroni ma nahata. Hakchani bo naharo, oroni bo naharo. Hwnkhe nongni o kami o koi poribar rok tong? Hilai, mo khai ani angprang rok kwlai ta, mo khai. Angprang rok kwlai ta, mo khai kwkwi kwlai ta ni yo. Ang hamjaka, onek hamjaka, ham tong bai da na kol kong sai mane, ang hamjaka yong amo. Hwnkhe ai khe tamoni twi nwng kol ni jana kuwa ni? Kol ni no nwngo. Ai khe bo, hwnkhe buina kol ni no nwngo. Hakchal ni ma tu ta. Hakchal ni khok khogwi mali ya, wngwi no ang saijong liya. Aswk hakchal ni ang bo leng phra o. Nwi twi, abo kol. Yong ni bung khai tam sin sakamo thaching o? Bidalokhi. Oh, mok paran bung khai? Muising te hinjago yo. Muising te? Muising te hinjak ta. Ati hinjago. Kai mok kai ne nwng bwswk kha kaham yaphar kha? Kha kaham ba ham tong bai to hwnwi yaphar kha yong. Do. Hamwi tong bai to hwnwi no. Yaphar kha yong amo khai. Do. Ai bor thai nungwi mano. Bor twi, ai bor khogwi. Oro rok khok nung ta hakchal twi khoknani. Hwnkhe u yang gati bar bar se ma tukuyo. Hwnkhe ang ba se leng thang la. Ang twi ta. No. Bono karan kotha, kotha kisin thwiyo. Kotha kisin thwiyo. Yang go da, tam rok khlai, ngo ni bwsar kep kri da. Tongo ani bwsla masa. Rao. Nang kini ke tonglai ta. Nok kisin thwiyo. Abo no, ta khibdi ni mano sa. To tikiri se khali chalai jago. Tikiri khol khol ar ta ta khali daily. Ngora bata da man. Man kha bata. Bata ma ha. Job card tongo, job card tongo na? Tongo. BPL, APL? BPL. BPL, BPL mung abla na? BPL da? BPL. Chini koktwma thunai belai kheno hambai. Chwng tini chini Jolatisa amchaini, chini Ramchandra ADC Village Committee bising khopjak. Chini khoroksa chakrajwk, bini sak hamya, plus bo chukjayani bagwi kubuni jaga rogo thangwi twi nangna belai problem tongo. Aboni bagwi jephuru ang bini amchai visit phaio, aphuru bo ano sarwkmani tongo, bono kol kaisa kai hwnkhe belai no chakuknai, bo twi nangna belai kosto wng tongo hinwi. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini Ramchandra Tipra Motha joto chini leaders rok tini pal khlai chini chakrajwkno kol kaisa chwng bono kai rikha, bo twi nwngnani subida wngthung hinwi. Tang hinkhe chwng office o demand khaikhe chwng logi logi tikhlai timiya, phiya ba bo belai twi ni bagwi jwngjal wngwi tongo, aboni bagwi chwng logi logi no chwng kol pailaiya kho chini leaders rok twi ko kai ri tonkha, chwng aboni bagwi chini yong bwrwi no chwng tini simi chwng twi khaino.